Bonjour, chérie, chérie. Lecture en hommage à Luis Sepúlveda, qui vient de nous quitter, emporté par le Covid-19. L'histoire de la mouette et du chat qui lui a appris à voler. Ce serait une belle réunion. Kenga y pensait en pêchant son troisième hareng. Comme tous les ans, on y raconterait des histoires intéressantes, en particulier celle des mouettes du cap de Peñas, voyageuses infatigables, qui parfois volaient jusqu'aux îles Canaries ou aux îles du Cap-Vert. Les femelles, comme elles, feraient de grands festins de sardines et de calamars pendant que les mâles construiraient les nids au bord d'une falaise. Elles y pondraient leurs œufs, les couveraient à l'abri de toutes les menaces, et quand les premières plumes résistantes pousseraient au poussin, viendrait la plus jolie partie du voyage, leur apprendre à voler dans le ciel de Biscaye. Kenga plongea pour attraper un quatrième hareng, et n'entendit pas le cri d'alarme qui ébranla l'air. « Danger à tribord! Décollage urgent !» Lorsque Kenga sortit la tête de l'eau, elle était seule sur l'immensité de l'océan. Kenga déplia ses ailes pour prendre son envol. Mais la vague fut plus rapide et la recouvrit toute. Quand elle sortit de l'eau à nouveau, la lumière du jour avait disparu, et après avoir secoué énergiquement la tête, elle comprit que la malédiction des mers obscurcissait sa vue. Kenga, la mouette aux plumes argentées, plongea sa tête dans l'eau à plusieurs reprises, jusqu'à ce que quelques étincelles de lumière arrivent à ses pupilles couvertes de pétrole. La tache visqueuse, la peste noire, collait ses ailes à son corps, et elle se mit à remuer les pattes dans l'espoir de nager vite et de sortir du centre de la vague noire. Tous les muscles tétanisés par l'effort, elle atteignait enfin la limite de la tache de pétrole et le frais contact de l'eau propre. Lorsque, à force de cligner des yeux et de plonger sa tête sous l'eau, elle réussit à nettoyer ses yeux, elle regarda le ciel et ne vit que quelques nuages qui s'interposaient entre la mer et l'immensité de la voûte céleste. Ses compagnes de la bande du phare du sable devaient être loin, très loin. C'était la loi. Elle aussi, elle avait vu des mouettes surprises par les vagues noires, et malgré son désir de descendre leur apporter une aide aussi inutile qu'impossible, elle s'était éloignée, respectant la loi qui interdit d'assister à la mort de ses compagnes. Les ailes immobilisées, collées au corps, les mouettes étaient des proies faciles pour les grands poissons, ou bien elles mouraient lentement, asphyxiées par le pétrole. C'était le sort qui l'attendait, et elle désirait disparaître rapidement dans le gosier d'un grand poisson. La tache noire, la peste noire. Tandis qu'elle attendait l'issue fatale, Kenga maudit les humains. Oh non, pas tous. Il ne faut pas être injuste, cria-t-elle faiblement. Souvent elle avait vu d'en haut comment les grands pétroliers profitaient des jours de brouillard côtier pour aller en haute mer nettoyer leurs réservoirs. Ils jetaient à la mer des milliers de litres d'une substance épaisse et pestilentielle qui était entraînée par les vagues. Elle avait aussi vu que parfois des petites embarcations s'approchaient des pétroliers et les empêchaient de vider leurs réservoirs. Malheureusement, souvent, ces petits bateaux aux couleurs de l'arc-en-ciel n'arrivaient pas à temps pour empêcher qu'on empoisonne les mers. Kenga passa les heures les plus longues de sa vie, posé sur l'eau, à se demander, atterré, si ce n'était pas la plus terrible des morts qui l'attendait.
pire que d'être dévorée par un poisson, pire que l'angoisse de l'asphyxie. Mourir de faim. Désespérée à l'idée d'une mort lente, elle remua et se rendit compte avec étonnement que le pétrole n'avait pas collé ses ailes contre son corps. Ses plumes étaient imprégnées de cette substance épaisse, mais au moins, elle pouvait étendre les ailes. J'ai peut-être encore une chance de sortir de là. Et, qui sait, si en volant haut, très haut, le soleil ne fera pas fondre le pétrole. Une histoire, racontée par une vieille mouette des îles Frisonnes, revint à sa mémoire. Cela parlait d'un humain nommé Icare, qui pour réaliser son rêve de voler s'était fabriqué des ailes avec des plumes d'aigle et avait volé très haut, tout près du soleil, si bien que la chaleur avait fait fondre la cire qui collait les plumes et qu'il était tombé. Kenga battit des ailes, replia ses pattes, s'éleva de quelques centimètres et retomba dans l'eau. Avant de recommencer, elle plongea complètement et remua ses ailes sous l'eau. Cette fois, elle s'éleva d'1 mètre avant de retomber. Ce maudit pétrole collait les plumes de sa queue, de sorte qu'elle ne pouvait pas guider son ascension. Elle replongea, et avec son bec, retira la couche de saleté qui couvrait sa queue. Elle supporta la douleur de l'arrachage des plumes jusqu'à ce que sa queue soit un peu moins sale. Au 5e essai, Kenga réussit à s'envoler. Elle battait des ailes désespérément, car le poids de la couche de pétrole l'empêchait de planer. Un seul arrêt, et elle tomberait. Par chance, elle était jeune, et ses muscles répondaient bien. Elle vola très haut, sans cesser de battre des ailes. Elle regarda en bas et vit à peine la côte comme une ligne blanche. Elle vit aussi quelques bateaux comme de minuscules objets sur une nappe bleue. Elle monta plus haut, mais les effets du soleil qu'elle attendait ne l'atteignaient pas. Peut-être les rayons donnaient-ils une chaleur trop faible. Peut-être la couche de pétrole était-elle trop épaisse. Kenga comprit qu'elle n'aurait pas suffisamment de force pour continuer à battre des ailes, et vola vers l'intérieur des terres en suivant la ligne verte et sinueuse de l'Elbe. Son battement d'ailes devint de plus en plus lourd et lent. Elle perdait les forces. Elle ne volait plus aussi haut. Dans un effort désespéré pour reprendre de l'altitude, elle ferma les yeux et battit des ailes avec ses dernières énergies. Elle ne sut pas combien de temps elle vola les yeux fermés, mais quand elle les rouvrit, elle était au-dessus d'une tour ornée d'une girouette d'or. « Saint-Michel !» cria-t-elle en reconnaissant la tour de l'église de Hambourg. Ses ailes refusèrent de la porter plus loin.